ladies and gentlemen. But perhaps there is a simple answer. Not an easy answer, but simple. Kes teist on unistanud? Andke käega märku. Me unistame sellest, et elu võiks olla parem. Et pisikesed töötud pisiasjad võiksid ära kaduda, et need probleemid nagu ära laheneksid. Et Tartu-Tallinn rongis võiks olla spordivagun, et kui sa hommikul lähed, teed trenni ära, käid duši all ära ja oled värskelt Tallinnas. Iga äge unistus algab tegelikult küsimusest. Mis oleks kui? Kuidas saaks teisiti? Mida veel saaks teha? Kui me oleme väiksed, siis me küsime ägedaid küsimusi. Me küsime, et miks ei võiks isal olla tiivad, et siis ta saaks ümber lambikupli lennata? Või miks ei võiks autol olla saba, et siis kui me talve hommikul välja lähme ja näeme, et ta saba liputab, siis me saame aru, et tal on hea tuju, ta läheb kohe käima. Kui me suuremaks kasvame, siis me enam nii ägedaid küsimusi ei küsi. Me küsime, mis kell on? Mis liimiga võiks kapinupu ära parandada? Kuhu sisse oma laps panna, et ma saaks rahulikult kohvi ära juua? Me ei küsi küsimusi, et kuidas pakkuda mobiilsidet 160 miljonile Bangladeshi elanikule, kes on statistika järgi 10 korda vaesemad kui keskmine Eesti elanik. Iqbal Quadir küsis. 19 aastat tagasi leidis ta sellele küsimusele ka vastuse. Ja tänasel päeval on mobiilside nii vaeses riigis nagu Bangladesh kõigile kättesaadav. Ühtlasi Grameen Phone, mille ta aitas asutada, on $1 miljardi käibega ettevõte. Me ei küsi, kuidas saaks põlevkivi, kivisöö ja naftaga elektri tootmise asemel teha elektrit millestki muust. Bielefeldi Saksamaa ülikooli tudengid küsisid. Nad õpetasid E-kooli bakteri, see soolebakter, kõige tavalisem, mis meil kõigil sees on, õpetasid selle glükoosist elektrit tootma. Said bioloogilise patarei. Me ei küsi, kuidas kasutada NASA kosmosetehnoloogiaid meie kodus, et kasvatada taimi, mis meile kodus meeldivad. Mattias Lepp küsis ja nüüd on siis juba väljas vist mitmes generatsioon juba tema ise kasvatavatest taimesüsteemidest. Veelgi enam, 1,5 aastat tagasi tuli Mattias Lepp ideelaborisse ja pakkus meile veel ühe ägeda küsimuse. Et tol hetkel neil oli esimene generatsioon tootest väljas, nad tegelesid teise generatsiooniga. Ja Mattias andis tudengitele ülesande, et mõelge välja 3. generatsiooni ise kasvatav lillepott. Selline, mis ei kasutaks elektroonikat, vaid teeks selle kasvukeskkonna, taime kasvukeskkonna haldamise kuidagi teistmoodi ära. Tudengid mõtlesid välja 6 erinevat kontseptsiooni. Minu vaieldamatu lemmik oli lahendus, kus siis taimede kasvatamiseks, selleks, et taimedel oleks täpselt õiges koguses vett, kasutati blonde juukseid. Naturaalsed blondid neiud teavad kindlasti, et kui nad duši all käivad, siis kui juuksed saavad märjaks, siis nad venivad. Ja kui nad kuivavad, siis tõmbuvad kokku. Täpselt sama asja ära kasutades ehitasid tudengid klapisüsteemi, et kui taime kasvukeskkond oli kuiv, siis tõmbusid juuksed kokku ja klapisüsteem avanes. Kui kasvukeskkond oli piisavalt niiske, siis juuksed venisid ja klapisüsteem läks kinni. Miks siis meie ei suuda mõelda ja välja tulla nii ägedate küsimustega? Ma arvan, et muide, see tiim on siin pildil ja sellel pildil tegelevad nad õllepruuli ja laulmisega, et rohkem ideid genereerida. Miks meie siis ei suuda välja mõelda nii ägedaid küsimusi?
Ma arvan, et seal on 4 põhjust. Esiteks, me ei väärtusta küsimise küsimist. Me ei tulegi selle peale, et selleks, et ägedaid lahendusi leida, tegelikult me peame kõigepealt leidma ägeda küsimuse. Albert Einstein on öelnud, et kui tal oleks 1 tund probleemi lahendamiseks ja sellest sõltuks tema elu, siis esimesed 55 minutit kulutaks ta õige küsimuse väljamõtlemisele. Ja kui õige küsimus on käes, siis ta lahendaks probleemi alla 5 minuti. Albert Einstein ei ole ainus. Mitmed Nobeli preemia laureaadid on öelnud, et heureka moment ei tulnud mitte siis, kui nad õige lahenduse leidsid, vaid siis, kui nad suutsid lõpuks ometi sõnastada õige küsimuse. Miskipärast meie koolides lähtutakse teistsugusest loogikast. Meilt, millal teil oli viimati niimoodi, et matemaatikaõpetaja tuli klassi ja ütles, et nii, palun, iga õpilane kirjutab nüüd üles homseks kontrolltööks 5 ägedat küsimust. Ei. 12 aastat koolis oodatakse meil etteantud küsimustele etteantud vastuseid. Meile õpetatakse üsna kiiresti selgeks, et see, kes küsib liiga palju, kas ta on tüütus või ta on rumal. Õiged, targad inimesed teavad vastuseid ja sellepärast ei küsi. Meid õpetatakse suhteliselt kiiresti, et kartma küsimusi, mille vastuseid me ei tea. Ja veel enam, selliseid küsimusi ise endalt küsima, mille vastamiseks võiks tähendada seda, et me peaks midagi katsetama ja on oht, et me kukume läbi. Nüüd, häda on selles, et see meie koolipraktika on risti vastu sellele, mis on tänapäeva teaduse alustala. Ei ole olemas läbikukkumisi, on olemas ainult õppeotstarbelised õnnestumised. Ehk siis teisesõnu, tänapäeva teadus põhineb sellel, et mitte midagi ei ole võimalik tõestada. Asju on võimalik ainult ümber lükata. Ehk siis teadusavastuse tegemiseks on vaja tõestada, et miski ei tööta. Miski on katki, miski on vaja parandamist, mingi reegel vajab täpsustamist, mingit uut lahendust on vaja. Ilma läbikukkumiseta ei ole võimalik edasi liikuda. Mõelge selle peale, millal teil oli viimane läbikukkumine. Kus te sattusite piinliku olukorda, et midagi ei tulnud välja? Kas see juhtus teil koolis või kodus või töö juures või? See, mida te praegu meenutasite, ei olnud läbikukkumine. See oli väike teaduslik avastus. Te tegite selgeks, et nii see asi kohe kindlasti ei tööta. Teine põhjus, miks me ei küsi ägedaid küsimusi, on see, et meil ei ole õpetatud. Meil ei ole õpetatud, mis on need lihtsad reeglid, kuidas küsida küsimust. Ja veelgi enam, meil ei ole õpetatud, et selleks, et jõuda ägeda küsimusini, tuleb küsimust harjutada. Ja tuleb tõenäoliselt küsida mitu küsimust järjest, enne kui tuleb see äge küsimus, millest Einstein rääkis. Mis need on siis need reeglid, mille järgi küsimusi küsida? Sellest on kirjutatud pakse raamatuid ja neid on nagu palju. Aga ma tooks mõned sellised lihtsamad nipid, et kuidas siis küsida ägedaid küsimusi. Kõigepealt me kasutaksime küsisõnu kuidas või miks. Teiseks nad peaksid tekitama huvi. Nad ei tohi olla negatiivsed ja pigem nad peavad olema energiat andvad, edasiviivad ja tekitama uusi küsimusi. Et kui me oleme situatsioonis, mis on keeruline, meil on mingi probleem, siis äge küsimus ei ole, miks sa nii loll oled? See on küll õige küsisõna, aga see on miks? Aga ta on selgelt nii negatiivne, et selle asemel, et teine inimene aitaks sul lahendusi välja töötada, ta võtab kaitsepositsiooni ja hakkab õigustama, miks ta nii käitus. Teda ei huvita enam lahenduse välja töötamine. Palju paremad küsimused tõenäoliselt oleksid, mida me saame juhtunust õppida? Milliseid uusi võimalusi me nüüd näeme? Nagu minu arust oli vist Marju Lauristin, kes ütles, et ärgem laskem heal masul raisku minna. Et kui me oleme jamased, siis kasutagem seda ära. Ma toon teile näite, mida tähendab paremate küsimusteni jõudmine. Ideelaboris oli tiim, kes tegeles tõsiste mängudega, serious games. Nad tegelesid ajukahjustuste taastusravi mängudega.
Ehk siis puutetundlikul ekraanil on mäng, mille mängimisel patsiendil siis aju funktsionaalsus taastub ja arst näeb, kui kiiresti siis patsient terveneb. Ülesanne neile ettevõtte poolt oli, et mõelge välja selline ajukahjustuse taastusravimäng, mida praegu maailmas veel ei ole olemas. Tudengid mõtlesid, et küsisid küsimuse, et milliseid mänge me suudame välja mõelda. Nad mõtlesid igasuguseid mänge välja. Ainus probleem oli see, et kõik sellised mängud, mis põhinesid mälul, tähelepanul, reaktsioonikiirusel, need olid kõik juba ära tehtud. Neil oli vaja paremat küsimust. Nad küsisid, et millise ajukahjustuse probleemi jaoks ei ole praegu head tööriista, kuidas seda ravida või kuidas taastusravi teha. Ja koos neuropsühholoogidega selgus, et selleks on näiteks üks selline asi on, et kui patsient ei tunne enam emotsioone ära. Et kui ma vaatan ja inimesel on suu lahti, siis ma ei saa aru, kas ta naerab, tal on lõbus või ta haigutab ja tal on igav. Tudengid töötasid välja emotsioonimeetri. See oli 4-astmeline mäng, kus siis esimene aste on see, et sulle näidatakse 4 pilti, 3 on kurvad ja 1 on naeratav nägu ja sul küsitakse, kellel on hea tuju. Viimane tase on, sulle näidatakse videoklippi ja küsitakse pärast, kes oli irooniline. Kolmas põhjus, miks me ei küsi ägedaid küsimusi, on inertsia eeldused. Igas oma tegevuses, igas küsimuses, mida me küsime, me lähtume eeldustest. Muidu me ei saaks küsimusi küsida, muidu me ei saaks tegevusi teha. Inerts on see, kui me unustame kontrollida, kas need meie sügavalt tõeks peetud eeldused ka veel praegu kehtivad. Räägitakse ühte lugu just Ameerika osariigist, kus on selline komme, et teatud puhkudel tehakse liharulli. Nii nagu meil nagu verivorsti teatud puhkudel. Ja ühes perekonnas pereisad paelus üks probleem. Ja ükskord ta ei kannatanud enam välja ja ta küsis oma naiselt, et kallis, et kui sa seda liharulli teed ja seda küpsetama hakkad, et enne kui sa selle ahju paned, sa lõikad talle otsad ära ja viskad otsad minema. Et miks sa seda teed? Et need on ju täitsa söögikõlbulikud, nad ei ole kuivanud ega mitte midagi, et miks sa nad ära lõikad? Naine ütles, et ma ei tea, et meil kodus ema kogu aeg tegi nii. Ja lihtsalt emale küsis, et ema, et kuule, et vaata, kui sa seda liharulli tegid, et sa alati kodus lõikasid enne ahju panemist need otsad ära ja viskasid minema, et miks sa seda tegid? Ema ütles, et see oli sellepärast, et tollal meil oli nii väike ahi, et muidu see rull ei mahtunud sinna ahju. Et kui see võib olla linnalegend, siis järgmine on nagu näide päris ettevõtetest. Et tõenäoliselt juba antiikajal inimesed teadsid, et maakera on ümmargune. On selline üldlevinud väärarusaam, et eurooplaste jaoks tõestas Columbus selle ära 1492, et kuna ta arvas, et jõudis Indiasse, et maakera on ümmargune, tõenäoliselt teati seda siiski juba ka Columbuse ajal, et maakera on ümmargune. Mis iganes, igal juhul see on vana teada-tuntud tõde, maakera on ümmargune. Euroopa lennufirmad avastasid, et Euroopast vaadates, Euroopa kaarti vaadates on maakera ümmargune ida poole. Nemad avastasid selle 2007. aastal. Finnair oli esimene lennufirma, kes 2007 ütles, et lugupeetud kliendid, me avastasime kiirema tee Hiina. Kui tavaliselt tasasel kaardil Hiina lennud algasid Hamburgist otse Shanghaisse, kõige sirgem tee, siis see töötaks, kui maakera oleks lapik. Aga kuna maakera on kumer, siis tegelikult kõige otsem tee Euroopast Hiina on, kui sa lendad üle maakera kumeruse. Kui sa lendad üle Soome, Hiina, sa võidad ligi 1000 kilomeetrit. Mis lennunduses ei olegi teab, mis väike distants. Kusjuures nali on selles, et Islandi lennufirma avastas, et et maakera on ümmargune lääne poole ja et Euroopast Ameerikasse üle maakera kumeruse lendamine on lühem tee juba aastal 1955. Et võttis üle 50 aasta aega enne, siis kui me saime aru, et lääne poole on ümmargune, siis ida poole on ka. Mida pikemalt on mingid reeglid paigas, mida rohkem me oleme harjunud mingid tegevusi tegema, seda raskem on meil inertsi märgata ja küsida küsimusi, miks me niimoodi teeme, kas ei saaks kuidagi teistmoodi. Ja viimane põhjus, miks me ei küsi ägedaid küsimusi, on see, et ägedaid küsimusi las küsib keegi teine, mitte mina.
ma ei tea piisavalt, ma ei ole piisavalt õppinud veel, ma ei ole piisavalt tark, ma ei ole selle valdkonna spetsialist ja isegi kui ma küsiks, et ma ei oskaks edasi minna, ma ei teaks, mis järgmine küsimus on, et ma ei oska seda Einsteini värki teha, et tema sai sellega hakkama, et mõtles järgmise küsimuse välja ja ma ei, las keegi teine küsib. Ideelaborisse tulid 3 biotehnoloogia tudengit. Ütlesid, et neil on idee, et nad tahavad teha tabletimasina haiglasse medõdede jaoks. Et medõdedel oleks siis hommikul, kui nad patsientidele arstide ettekirjutuste järgi tablette jagavad topsidesse, et siis seal vigu ei tekiks ja et see ei võtaks nii palju aega, et siis oleks vaja sellist masinat, mis selle ära teeb nende medõdede jaoks eest. See on täiesti teine ala võrreldes sellega, mida nad ülikoolis õpivad. Nad ei tea meditsiiniõdede elust ja tööst mitte midagi. Täiesti võhikud sellel alal. Aga nad arvasid, et see idee võiks olla hea. Et see aitaks medõdedel aega kokku hoida, sest nagu medõdede ülekoormus, see on üldteada-tuntud probleem. Me tegime, guugeldasime natukene, selgus, et selliseid masinaid, mis tablette jagavad, on maailmas tegelikult päris palju. Aga nad on tunduvad liiga suured ja liiga kallid ja nad ei tee seda tableti jagamist täpselt niimoodi, nagu meil Eesti haiglates vaja oleks. Enne kui me siis tudengid panime tabletimasinat ehitama, saatsime nad siis kõigepealt haiglasse vaatama, kuidas siis päriselt tabletti jagatakse. Ja mõtlesime veel ennem läbi, et milliseid küsimusi nad peaksid küsima selleks, et sellest käigust võimalikult palju kasu oleks. Tudengid tulid 2 nädala pärast tagasi ja ütlesid, et tabletimasinast on haiglal vaja täpselt sama palju kui hobuse rautamise automaati. Et see on täiesti kasutusseade, et seda ei ole üldse vaja, see on täiesti vale probleem. Aga neid küsimusi küsides jõudsid nad õige probleemini. Õige probleem on see, et ühe vahetuse jooksul kulutab medõde tund-poolteist sellele, et ta kannab täpselt samu andmeid paberilt paberile, paberilt arvutisse, arvutist paberile. Esimene lahendus oleks see, me teame, lahendus on tarkvara. Me teeme vinge tarkvarasüsteemi, kus kõik on kirjas ja siis õed ei pea dubleerima andmeid. Jama on selles, et need tarkvarasüsteemid on juba olemas. Digilugu on olemas, e-haigla on olemas, e-haigla infosüsteem on olemas. See ei ole õige lahendus. Meil on vaja küsida mingi teine küsimus, et jõuda praktiliselt kasutatavate lahendusteni. Tudengid mõtlesid selle küsimuse välja. Küsimus oli, milline dokument või milline vorm haiglas on selline, mida kogu aeg täidetakse, mis on suhteliselt standardne ja kõik medõed seda suhteliselt regulaarselt kogu aeg täidavad. Tudengid koos medõdedega leidsid sellise vormi ülesse. Nad töötasid välja tahvelarvuti ekraanipiltidele pealt põhisel kontseptsiooni, et kuidas tarkvara peaks siis töötama, et seda vormi täita paari klikiga. Ja rääkides erinevate osapooltega korjasid sellele tagasisidet ja kui kõik hästi läheb, siis varsti läheb see asi töösse. Ehk siis nad suutsid küsida parema küsimuse, jõuda ägedama lahenduseni. Teine näide. 2 Tartu Ülikooli tudengit olid juba 3 aastat mõelnud, et võiks teha mudelkopteritega teenuseid. Mitte lihtsalt, et seda pilti majast või midagi, vaid mingid ägedamaid teenuseid mudelkopteritega pakkuda. Ideelaboris saime kokku, me aitasime neil mõttekaaslasi leida. Ja see 3 aastat vana idee sai endale ägeda tiimi peale. Lisaks 2 füüsikatudengile mängisid selles tiimis ja siiamaani väga olulist rolli üks haridustehnoloog ja üks kommunikatsioonitudeng. Nad tegid asja, mis oli nende valdkonnast nii kaugel, kui vähegi olla saab. Aga vaatamata sellele olid nad väga väärtuslikud selles tiimis. Praeguse hetkega on see tiim küsinud ühe õige küsimuse. Mitte, et milliseid lahendusi me saame kõike teha mudelkopteritega, vaid millise teenuse järgi on kõige karjuvam vajadus. Nad selgitasid välja, et see karjuvam teenus on elektriliinide kontrollimine. Niisiis, täiesti tavalised inimesed algatavad väga ägedaid lahendusi, sellepärast, et nad küsivad lihtsalt küsimusi. Miks see asi ei võiks olla teistmoodi? Selleks, et teil oleks õigus küsida ägedaid küsimusi, peaksite te väärtustama küsimuste küsimist, harjutama küsimuste küsimist, kontrollima oma eeldusi ja mis veelgi olulisem, need on lihtsalt soovitused.
te peaksite aru saama, et kui te tahate unistada, kui te tahate, et maailm muutuks paremaks, siis igal ühel meist mitte ainult ei ole õigus, vaid lausa kohustus küsida ägedaid küsimusi. Aitäh teile!